siin oli väga kena jutt sellest, et on suured rahvusvahelised tuumiklaborid, mida me tõesti saame tuumiklaboriteks nimetada, siis on need üks Eesti peale piisab küll ja lõpuks sa kenasti jõudsid, et võibolla neid võiks ikka ülikoolis mitu olla. Et tegelikult, et meie tehnika ülikooli teadusvaldkonnad, mulle väga meeldis Fjodor, mis sa ütlesid, et me oleme niivõrd erinevates valdkondades tegutseme, et kui me tekitame ainult ühe, siis võibolla mõnele valdkonnale enam seda seadet ei jätku. Ja kõige suurem probleem meie ülikoolis endas on see, et on just need miljonilised, poole miljonilised seadmed, mis on mujal ülikoolides rutiin kasutuses, on meie jaoks üle jõu käiv. Isegi miljoniline seade osta uurimisrühmale, no see ei, sellist granti ei ole. See on meie esmane probleem, et kui me selle... Eks siis täna tehnikaülikoolis ei ole neid seadmed, mida oleks vaja, et saaks teadustööd teha? Seadmed vananevad, need on vaja uuendada. See ongi juba arusam on, peaks uuendama, kuidas. Kui see, ja siit tulebki vastus, et kui me sellele nägemusele vastuse anname ülikoolile, siis ma arvan, et see struktuurireform on, või mis iganes reformvaade on võimalik.